graciakoba anga gronggenok knalo. Aro Isolko mitela. Angaba bilongen simbraa. Bang·a somoion simbraa bisimangko anti-anti anga wate re·angna nanga. Changsao anga Gitelo bi·a, Gitel, salgio nang·na nok tarie donenga. Aro uno saoba ang baksa dongna nangode, saoba ang baksa salgio dongna nangode, angni noko saoba dongna nangode, Apa, angni ia jikkon on·bone salgioba. Angni ia demechikon on·bone ine anga bi·aha. Ia bi·ade correct-de ong·ja, indigede ong·jawa. Indiba, mande gita mo, angba Gitelko agana, Gitel, salgio anga saoba baksa dongna nangode, na·a saobako on·na sikode, Gitel, pile angni misesko on·bone, pile angni demechikko on·bone, ine anga Gitelo bi·e donaha. Iako agano saksa mande aganaha. Nang·ni misesko nangaiama uchiba? Nang·ni demechikko nangaiama? Manderang chanchia basako ia mises sigen. Gipinko ra·na man·gen. Mitamde an·tangni jora ripeng baksa mo satisfy ong·ja, kusi ong·ja, ka·srokja, suk ong·ja. Indiba Isolko mitela, chinga bilsi 15 ong·na siaha ia bilsi November jani 15-o, chingni marriage anniversary ong·gen, aro bilsi 15 chinga bia ka·aha, Isolko mitela, sal 15 gitaba nikkuja. Aro Isol indake ka·saaniko on·enga, skangode indake ka·saa dongjachim, kakketko aganode, biana skangde ripeng ripeng, biani ja·mande ripeng dambeng. Mo? Indiba, jensalo Gisik Rongtalgipa angko dangtapaha, unoni angni ka·tong dingtangaha. Angni jikna, demechikna, pilaknan ka·saani sokbaaha. Je ka·saani skango dongjachim. Jisuko bebe ra·eba ua ka·saani dongjachim. Indiba Gisik Rongtalgipa dangtapani ja·mano, aro bin baksa re·ani ja·mano ua ka·saaniko angni ka·tongo on·aha. Uni gimin angba bi·aha, angni misesba man·na nanga. Angni misesba Isolni Gisik Rongtalgipani dangtapaniko man·a bakan, uaba dingtangjok, katchinikani bilko binaba on·aha, aro uni ja·mano chingaba bi·aha, nono bi·sanaba on·bo inenba. Aro beben, chonmitingon, angni nono bi·sanaba, Gitel Jisu, Gisik Rongtalgipako on·e patiaha. Aro unonin, inditan patianiko chinga nikenga. Pilak gitan, tangka paisani ong·china, nokdango tom·tomani ong·china, bang·a mandena. Maina Jisu agana, ringna sikgiparang re·babo, aro ango bebe ra·e ringode, na·simangni okningoni ning·aoni, na·simangni chibimarang nakatgen inenga. Chibimarang, ka·saani chibima, katchaani chibima, aro an·sengani chibima, tangka paisani patiani chibima, gimik chibima nakatgen inenga. Aro ua secret-ara, ua dongimin kattade Gisik Rongtalgipa ong·a. Ia somoio Isolni kattako an·ching kan·dike chanchie ringna skang, angaba ge·sa chona gitko ring·gen, gitde ro·ade ro·a, indiba pod gnisan ring·aigen, aro ia gitde ong·aha, Assamese-o aganenga, ia janggini uachipak da·o ge·sa janggi donga. এই জীৱনৰ সিপাৰে আৰু এক জীৱন আছে। বন্ধু জানানে তুমি? O ripeng, na·a uiama, na·a ma·siama? বন্ধু যাবানে তুমি? Na·a uachina re·genma? Uni ja·mano aganenga, an·chingni janggide, jedake ta·gongni bijako chi ga·aka gita, basako ga·akanga ia ma·sija, janggi inditan kan·dika. Uni gimin basako ga·akgen na ma·sija, indiba Jisuona re·babo, inenba ia git ong·a. Uni gimin kan·dike ia gitko ring·gen, na·simangba ang baksa ja·rikpana man·gen. Jen somoio Bondhu Janane Tumi-ko ring·enga, na·simangba join ka·pana man·gen ne? Saoba ma·siama ia gitko? O, darangba ma·sija. De, gital git. Anga mistake ka·ba ma·sijawajokmo. Ichi ma·sia? De. এই জীৱনৰ সিপাৰে আৰু এক জীৱন আছে। এই জীৱনৰ সিপাৰে আৰু এক জীৱন আছে। বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, এই জীৱনৰ সিপাৰে আৰু এক জীৱন আছে। এই জীৱনৰ সিপাৰে আৰু এক জীৱন আছে। বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি। দুদিনীয়া এই মানৱ জীৱন পদুম পাতৰ পানী। দুদিনীয়া এই মানৱ জীৱন পদুম পাতৰ পানী। কেতিয়াবা যে পৰিব ওৰ, তাক কোনে জানো আমি। কেতিয়াবা যে পৰিব ওৰ, তাক কোনে জানো আমি। বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি। যীশুতে আছে সেই জীৱন সকলো মানৱলৈ। যীশুতে আছে সেই জীৱন সকলো মানৱলৈ। পাবা তেওঁতে অভয় আশ্ৰয়, যাবা সেই জীৱনলৈ। পাবা তেওঁতে অভয় আশ্ৰয়, যাবা সেই জীৱনলৈ। Pilakna namo. বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি। Man·genma? Bondhu jabane tumi-ko ring·na mo. De, jeni jeni mobile donga, hai mobile-ko bikotbojok mo. Mobile donggiparang na·simangni, ba torch donggiparang mo, torch-ko bikotbojok, aro apsan ring·gen, Bondhu jabane tumi. Dongamade mobile-ko, torch-ko, jeran camera ra·jaenga. Ready, very good. Uarangchi, ai, a·palo donggiparangba, de, namaha. De, gimikan de. Mo, an·ching light-ko maiba ka·enba, an·ching ring·gen mo, Bondhu janane tumi. Mo, camera ka·giparang ianoni ka·na man·skagen. Uachi manderangni light mesokako ka·sina man·gen. Okay, ready? Pilaknin light-rangko ready ka·ahama? Teng·aha. Oh, de, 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 aro teng·gen. Aiao, ianoni niatosa ma·sigen, ne? De, chingbaengjok. Ready. Bondhu jabane tumi. Mo torch dongade torch-koba ching·ataibojok. Oh, uachi ching·ataengjok torch-ko. De, Bondhu jabane tumi. Ready? বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি? Me·chikrang, bondhu janane? Very good. Da·o changsa. De, da·ode me·asarang mitela. Bondhu. Bor bhal, rake. Da·o changsa. Da·ode gimikan ring·na. বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি? Da·ode chadamberang, jerangan bia ka·kuja. Bondhu. Very good. Rake ring·bode chadamberang. Last time rake. বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি? Da·ode bia ka·giparang. Bondhu jana. Rake bia ka·giparangsa. De rake. Jerangan Jisuna ka·sa salgichi re·gen, hai apsan ring·na. বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি? Jaba. বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু জানানে তুমি? Last time. বন্ধু জানানে তুমি, বন্ধু যাবানে তুমি? Praise the Lord, praise the Lord. De, mitela, mitela. Chingna ge·sa janggi donga. Aro uachi re·na ching tarienga. Haida an·ching sabarangde gronggrikjawaha. Mo? Jerangan YouTube-o nienga, maiba nienga, haida an·ching YouTube-o gronggen. Basakobade an·ching mikkang grike a·gilsako grongjanaba gnang. Indiba an·chingo ka·dongani donga. Jisu bebe ra·ani gimin, bon·kamaona Jisu baksa dongani gimin, kakket ong·e dongani gimin, changsao an·ching apsan grongtaigen. Amen. An·ching apsan grongtaigen. De nang· sambao dongakon aganbo, an·ching gronggen ne. An·ching grongtaigen ne. Gronggen ma? Bano? Salgio. Salgio an·ching gronggrikgen. Salgichi sokna skangan gronggen an·ching. Mo mijal attamoknaha. Bangbango an·ching gronggen. An·ching bangbango. In the air ine Bible-o agana. We shall all meet in the air. Saobarang skango a·gilsakko wate re·anggen. Saoba ja·mano, saobade tangpitigen ua somoio. Indiba jensalo ua singgako sikgen, an·ching pilakan an·ching bilanggen. Je daka biapoba dongchina, na·a jeoba na·sichina. Indiba, nang·ko gopoba, gopjaoba, nang·ni be·en gimaoba. Indiba jensalo ua singgako sikgen an·ching gimikan apsan Gitelko grongtaigen. Inditan nama ka·dongani, inditan katchani ka·dongani bano man·gen? Uni gimin Jisuni agre, indakgipa patiani darangba on·na man·ja. Da·alo ia attamo, jeko anga chadamberang baksa, ma·parang baksa, mondoli dilgiparang baksa, an·chingna je theme-ko donaha, Isolni kattao chadengani. Aro Sadhu Paul ia kattako Timothina aganengachim. Maina Timothi, biaba Sadhu Paulko an·tangni pagipa gita chacha ra·aha. Nijor deota inisina. Maina Sadhu Paul aro Barnabas, jensalo bisong missionary ong·e re·angengachim, ua somoio Listra ingipa biapona sokange, uno bisong Jisuni nama kattako aganprakmitingo. Indaka haida program ong·engachim, maiba ong·engachim uno, Uno bisong missionary ong·e, Jisuni chisolni kattako skiani somoio, ia pante, iano re·bagipa saoba pante gita, saoba nono gita, aroba saoba iano gisik pil·a gita chacha. Bia Jisuni gimin knao, an·tangni janggiko bia Jisuna on·aha. Jisuko an·tangni janggio okamaha. Aro ua somoionin Bible-o niate nikna man·gen. Ia pante bilongen bimchipa. Ia pante bilongen Gitelna ka·sa. Aro ia pante an·tangni bebe ra·giparang baksa bilongen bini active, mo, chadamberangde active. Git ring·anio, dilanio, pamongko dakchakanio, indakgipa Timotiba ong·achim. Aro uni gimin jensalo Sadhu Paul aro Silas pil·e bismang Listrako re·bamitingo, bismang Timotini gimin knaha, aro biko grongaha. Bilongen kusi ong·a, aiao, re·anggipa missionary journey-o, re·anggipa missionary kamo iano re·mitingo, je pante Jisuko ra·chakachim, adita bilsini ja·mano na·simang re·bapiloba, ia pante namgipa pante ong·enga. Biade Gisik Rongtalgipachi gapaniko man·e, Isolni kattana bimchipe, manderang baksa nangrime milie Isolko olakkienga. Bini gimin knao, Sadhu Paul biko aganaha. Timoti, na·ba ang baksa re·genma, inaha. Aiao. Mo? Angba na·simangko sing·ode, sawa sawa ang baksa re·na sika? Indake songreango Isolni kattarangko aganna ine aganode, anga sing·ode mo? Sawa sawa re·na sikgenchim, jak mesokgenma? Aiao, aiao, angni gari biap chakjawa. An·ching dal·a bus nanggen mo? Beben, mikkang antio Shillong chinga re·anggen. Shillongo bismangni UCA mo, UCA mondoli chadamberangna program ong·atenga. Re·anggen. Aro uni ja·mano re·anggen. Uni next antio anga re·anggen Agartala, Tripurao. Uno mondoli bismang program ge·sa ka·atenga. Tangchapilani, gisikni tangchapilani program ka·atenga Agartalao. Agartalachini re·bae, Resuona re·bagen. Mongma Siram bakon, Mongma Siram Baptist Mondoli. Aro uno Vacation Bible School-ni gimin okamenga. Aro ua matchoten, Sombaro re·angpilgen, Mongolbaroni chingni Guwahatio dal·begipa program salgnina ong·enga. Aro ua matchoten pil·e dingtang dingtang biaprango donga, indaken Delhio donga, indaken 2000 mikkang bilsi March-onade gaptokjok, uni ja·manoba program donga, deba 2022-ona programrang dongsoenga. Isolni ka·saani gimin Isolko mitela. Manderang aro bang·bata biaprangon A·chikni biaprang, an·chingni Baptist mondolirang ka·tongrangko oenga. Da·ode ma·siengjok, oe Isolni katta aro Gisik Rongtalgipa, ia ge·gni dongosa bilakgipa bebe ra·gipa ong·na man·a. Isolni katta mangmangko poraiode, an·ching bilakgipa ong·na man·jawa. Isolni kattako bilakatnade Isolni Gisik Rongtalgipako nanga. Aro na·a poraijaode Gisik Rongtalgipaba nang· baksa mamungko ka·na man·ja. Can you give me the torchlight, brother? Iara mai? Light mo? Mai light? Torchlight. Mai donga ning·ao? Battery donga, light donga mo? Isolni katta Bible-de ia gita ong·a de. Torch gita ong·a. An·ching jerangan camp-o asonga bismang ma·sia. Isolni kattade chakki gita ong·a ine agana, chakki. Iaba chakki, modern chakki mo, 21st century chakki. Indiba, ia mangmangko ra·ede lap dongja mo, current siangode na nikjawa. Mai ka·na nanggen? On ka·na nanggen, switch on. Mo? Ning·ao battery donga, iako switch on ka·osa nikgen. Bible-ba indaken. Mahatma Gandhi-ba Bible poraia. Aro bang·a manderang Bible poraia. Na English MA ka·ode na Bible poraina nanggen. Aro Bible poraini gimin na salgichi re·gen, Bible poraini gimin na dingtanggen, iade mamung saloba ong·ja. Je salona kingna an·tangko onate, Isolo bi·achi bebe ra·achi poraigen, aro Gisik Rongtalgipasa ua Bible-ko teng·atgen. Unosa na Bible-ni kattako ma·sigen, Bible-ni katta nang·ko dingtangatna am·gen. Isolni gisik dongjaode, battery nai. Agan bai, battery nai. Uni giminsa, Watatarangni odhai 1 pod 8-o agana.